Haino hailam sogo khajani takhuktai bukhuk songrongno khakhayo norok kahamno tongna hinai somung channel tini khe tui phajau ka phan tok ba a songnani hinai ke phadian video no pa sajor tekhe nai tongdi buji manana nahade ang a phone bano kaham kai suwei poriskar kai nakha tabuk bono bajina bage o jaga kisa som renai som kisa renai tarpore khe sotui bo kisa renai sotui reba mane yagulo mosok kothai guri bo kisa renai tambage hingkangkai a bising rogo hapka hingkai color bo naithogo a serka hingke tai thobo thogo bahan chakhaibo nahadi jotono bulbai khe tak bono rest tonai 5 minute yango phantok thaibrei nakha ang bono tabo helemnai bazaro masing jorang ke belai no phantok kaham kaham nongkhoro obo haike helebai ke nahadi bwsili kra kisman gurui তারপরে কারাই থকতুং খাবা আবাজি সিওয়ানো ফন্টাম খাইরো আসো থগ্রলিয়াবা ও মাসিং জরা রগো ফান্টক বেলাইনো থগো আ রগ বাইসা খাইবো আক্রান রগ বাইসা খাই বেলাইনো থগো আংখাই বেলাইনো আর নগো খাই মাসিং জরা আংখাই ফান্টক দङ সব সময় ন আবান বাগै आ सेरबाय के आंखाय फान्थक नबो सेरनाय आबान बागै आं सम किसा ताइ सदि किसा रुइ फान्थक नबो बुलै तनाय बिसिं रगो सम रग हाबनानि बागै yango a phili nai kha munkha bon bagai tabu abo asu kasa kasa khaya mui songna ba norno phunugono saksi kani khaike kono hadi tabo bo haikeno ano bo tiklaiba ke ang serbayei saksi kai o thogono phantongno bo serchinai kisa saksi ke baji naono bono bo kaisa noroni thane haine hai koimong noro jodi na ani channel katalang tongkhai noro ani channel subscribe khaire di tani video no like redi te share khaidi nongni friends te family rongno noroni hamjamang nango asukno hambai nahadi phantok saksi kaino ang tiklaisinai asuk kasa khaya o thogono mui songnai tejpata kaisano ang bagnai khair chiri rekha tarpore khai asta jira kisa rekha asta jira saksi haike hangke no pias thaisa rubi ke helab jang no ang ri rekha o pias no bo kisa norom renai tabo saksi khaine pias no bo asta jira rekha hangke belai no mui thogo a rogo hangke momotomo sama bo kaham jira no tabu pias saksi maya glo mosok thang tai risum hasing huljak no oro ready sinai obobo kasak na nango kuthung bahai rok thangna nango thogo kaham ka yoknai obo yok sini yango kaisa bati o ang mosok kothai guri kisa 1 চামচ na kha tarpore sotui be 1 চামচ na kha kisa তারপরে খাই জিরা পাউডার বা 1 চামচ না খা তাই কাশ্মীরি মসো গুড়ি নব 1 চামচ না খা অব কিসা তৈরুই কাহাম কাই মিক্স খাইনাই যতন পাউডার মশলা রনো কিসা তৈ বেখে মিক্স খাইরে বাইখা তাই ইয়াং মসরক ব চাকসিং বাইখা হাসিং রুরি সুম গথং বাহাইরক থাঙ্কা অজরাও তাবো ও তৈ বে গুলুকজাক পাউডার মশলা নর রেডি সিনাই obono rui kaham kai kol nai bono haino hai saksi kai mosla no muphunai o tui remarok jotono ranbai ke nahadi gonong ngi thangka kasak ngi tongkha tabo jora o tomato thainai grinder ang hulmani obono ri re kharo tomato kaini no tabo o jora o som ri ruana tomato rubai mani yagulo som 1 চামচ rubai tai kisa ri ruana karon a bajao somrojak tongo phantok bajao bo somrojak tongo asuk nangya mosla ni bagai simi somrekha ke nahadi mohaike gono ngei phaikya ekdom tomato butiro ran baikha gono ngei thangka jorao phantok ri renai phantok rui bo koloi bono mosla rok phantok bisingo habrnai logi no mui butiriya obo haike no koloi kholobui tonai 5 minute 5 minute yagulo nahadi thoro kasa baikya kisa srapung rok hayenga kaham kai koloi renai tabo ekdom phantok robo goliya nahadi kahamang tongo o jorao tabo mui butiri ri sinai mui butiri ri kham sungno ri kha ang tui thanda no rekha norok nangkhai tui kutung no rodi ang tui thanda no ri kha ta bono kutung renai kutugui phaike hangke a resinai nahadi bukal khe kutuk suka jorao a no ri resinai teruk sakai ani bo
test nongkhana nango mui butui rogo tai phantok rogo hamna nango ani test bo abo haike kwbangma no kutugri toni khang ano butui borani haike gono hai wngkha tabuk o jorao ang kisa gorom mosla riri suano norok nangkhai riya bo chaimano angkhai kisa riri kha gorom mosla rwkhai te bahai motomnani bagui te ang hor bo off khlai rwkha gorom mosla rwkhai hor off khlai rwkha tabuk bono kholobui tonai 15 minute ni yagulo norok no phunukgano ang 15 minute ni yagulo khulogui naigre na nahadi mo hayengkha ekdom kwchak ongoi gono ongoi kothok ongoi tongkha motom jib jib ongoi tabuk norok nang khoksai phunukgano nahadi ekdom naithok kumun motom jibjing tongkha butui rok boiko nahadi gono ongkha butui bo tabuk chawi mangkha mui mungkha chasinai mai khurina kha ang tabuk maio kaisa rwkha tarpore phantok rinai ekdom phantok bo goliya ta butui kisa rwui chasinai khakhayo norok buji mankhana hanai norok jodi no obo haike chaya kho hongka ke norok chawi nai di belai no thogo taisa malai phina haino hai norok bai next video